Swêdî verva faşîzmî serî çewt kerd. Helîn Uzel badekî êrîsanê Rûsyayê verva Ukrayna dest pê kerd, welatê Swêd û Fînlandiya sebakî bibe endamê NATOyê serî piroda. Nî serî pirodayîşî seba dişmentiya verva Kurdan firsendek da Erdoganî. Erdoganî endamtiya Swêdê astengî vete û çend şertî dayê verniya hikûmetê Swêdê ki nî şertî dişmentiya verva Kurdan bî. Roser na mijarê mabênê Swêd û Tirkiye de kombiyayîşê pek ameyê. Serok Wezîra Swêdiya ki Partiya Sosyal Demokratan raya Magdalena Anderson'u di vernî divat ki îdo çend şertanê Tirkiye teqez qebûl mekere. Magdalena Anderson wexto ku bîyê serok wezîr peymanekê imzikar dibe ki do hikûmetê Swêdî zaferî paştîdayîş bido rayveriya Xweseriya Rojavaya Kurdistanê. La Magdalena Anderson'u sozo ku dabî netepişt. NATO hefteya verînê de paytextê İspanya Madrid'de kombî. Dina zirve de serokê devlet û hikûmetaneke endamê NATOyê tewr bî û meselaya endamtiya Swêd û Fînlandiya amê nîqaş kerdene. Badê kombiyayîşê derheqê dişmentiya verva Kurdan de amê zanayêne ki Tirkiye peymanê verniya endamtiya NATOyê akena imza kerde. Yani Tirkiye endamtiya Swêd û Fînlandiya qebûl kerde. Di na peymanê de şertê ki Tirkiye verniya Swêd û Fînlandiya dabî est bê. Şertê Tirkiyeyê hemkariya bi dewleta Tirkê rê daye verva PKK û rayvistinanê girêdayiyê dze apê girêwtîşê qerarê paştîdayîşê PYD û YPG'yê apê girêwtîşê qerarê embargoyê çekanê verva Tirkiye hedkariya istihbaratê teslim kerdişê î kesaneke Tirkiye wazena û vinlarnayîşê propagandaya verva Tirkiye di na peymanê de za girêwt bî. Swêd û Fînlandiya zî na peymanê imza kerde. Swêdî vîst hiştînê Hêzîranê de heme şertê Erdoganiyê verva şarê Kurdî qebûl kerdî. Bi watîşekê bînî Swêdo ki tu şêrekî di za negirewt, welatê ku demokratîk bî û seba şaranê bindestan bi keyekê bi hêvî nika verniya faşîzmê de serî çewt kerd. Nayê yena wateya zêdnayîşê zilmê verva Kurdan û saziyanê ê lîgal e. Di ser re 1980 sêştê de wexto ku serok wezîrê Swêdê Olof Palme amê bî kiştîs, Saro Kurd û PKK amê bî suçlar kerdene. Ez bi xwe şahîdê îdêmî neya. La ez ki Swêd daya xwe ra bîya û naza de pîlê bîya bi hikayeyê zilmê verva Kurdan î binî sebeban pîl bîya. Zext, zil û teqîb kerdês. Şaro Kurd î wextî de Swêd de bî qurbanê polîtikayanê qelêrinan î hegemonîkan û nî hirist ses serê ra dima reyna bî qurban. Di parlamento, mektep, sazî û kuçeyan de Swêdî marê demokrasî, heq û hukuk bonder kerd. Şaro Kurdo ki faşîzmê devleta Tirk ra amê tiya Swêd zêkeyê xwe vîna. Heman Swêdî ewro hemê erzanê demokrasiyê heqanê merdimayiyê bilind kerdî. Heta îradeyê parlamento û parlamentaranê xwe zî bilind kerde. Reyna devleta Swêdî YPG û YPJ ku verva çeteyanê Daişî şer kerd bi 10,000 ciwanê Kurdiyê ki xwe feda kerd û dinya xelisna ewro rot. Nika do Swêd paştiyê bido hemê suçanê şêrîya devleta Tirk e. Swêd despotekî rey de gonya şerê Kurdî sero pê amê. Êdî nî welatî de tu Kurdek ne eşken û aramî de biciviyo. Çi heyv. Batîşekê Kurdanê tarîxî est o. Xencê koyan embazê Kurdan Çînê. Çi watîşeko raşto. La gerê Erdogan baş bizano verê na peymanê ne eşka şerê Kurdî û PKK bifindarno. û do badê na peymanê zî do ne eşkyo bifindarno. Hêtê bînre zî resmekê Erdoganî bi serok wezîra Swêdî Magdalena Anderson û wezîra karanê tevberiya Swêdî an Linde di çapemeniya dinya de vêciya. Zê ciniyekê wexto ku min o resim dî ez zaf şermaye ya. Nî ciniyaneke xwarê wanê feminîst û demokrat verva Erdoganî ki her roz bi sebeb polîtikaya dzi
ciniye yeni kiştiz, u azadiye merdoman yena asten kerdiş, senin ben oku serri çevut kert.